Pangantene sampun cumpu. Kadasarin antuk panumaya duke punika tumuli raris kabaosang mungguing panganten sampun sayaga. Rauh mangkin dina jati. Rikalaning dina sane kasengguh melah, tur maning prasida sinareng kalih rauh pedetang dina. Upakara waca mandan. Punika naler uningayang titiang mungguing upadara sampun minakadi sregep. Tri saksi sane utami. Majantenan sampun sumangdenya prasida sregep utawi cumawis sane kasengguh Tri Sakti utawi sane pinaka dados saksi sampun minakadi rauh. Saksi buta lan manusa. Punika naler sumangdenya prasida sregep wenten saksi buta, ping kalih saksi manusa. Kaping tiga dewa saksi. Saluiring saksi sane sampun prasida rauh, nanging saksi sane pinih utama wantah dewa saksi nika sane sampun kacumawi. Pasakapan sampun puput. Inggih. Gelising kunang carita caritayang titiange mangkin, rikalaning pasakapane punika sampun minakadi prasida puput. Sri Begawan muas malih. Nglantur sane mangkin Ida Sri Begawan matur utawi mawecana duke punika. Sri Tanjung lan Sida Paksa. Mungguing pawecanan Ida Sri Begawan duke punika uduh cening-cening Sri Tanjung kelawan Sida Paksa kayang Dewa. Cening esah alaki rabi. Kadasarin ban upakara lén tekaning totonan ada né kasengguh saksi. Wit né jani kényén Idéwa sah suba Idéwa to kasengguh alaki rabi mapikuren nyén suba to Idéwa. Amatra piteket pekak. Né jani ada nyén seselet pekak utawi piteket pekak marep tekaning Idéwa ajak dadua. Buka Déwa. Ngamong rabi. Né mula dadi piteket pekak marep tekaning Idéwa ajak dadua, apang prasida nyén Idéwa kukuh. Kukuh nyén ngamong to alaki rabi to nyén cening. Déwa tasné para ratu. Apa kémawinan dados banget pekak to miteketin anaké buka Idéwa. Sawiréh Idéwa ajak dadua mula tos ning praratu to nyén cening. Darma Satria Agam Sahih. Apang prasida nyén Idéwa ngamongin utawi ngagemin ané kasengguh Darma Satria. Tan surut maring rana. Ya, nyén Idéwa rered-rered kadi rasa ngacep utawi mapingas nyén. Panjak gumi netin. Lén tekaning totonan apang prasida nyén Idéwa setata sutindih tekaning panjak-panjak Idéwa. Tan ngitung laraning awak. Da pesan nyén Idéwa to ngitung kenyel utawi lara ring sajeroning keneh Idéwa. Legan panjak né utami. Né mula nyandang nyén ruruh Idéwa apang prasida panjak-panjak Idéwa makuara lega rikalaning Idéwa nitah para panjak Idéwa.